ilakpa hem jaiyepa, Honorable Governor of Nagaland, Shri Ajay Kumar Bhalla mepu, tenyih menyih shepupa Republic Day of India, 26 January wanghe 2026 me phapu ngaolan jai tamnang. Kene teipu Naga nyupu kahtalan. Tenyih maohepu ne, yepenlakpa hipak, tenyih menyih shepupa Republic Day me taowe moilante mongmei salam ngaolan jai tamnang. Tenyih teman-e, wanghe 150 me, India-e tongkeng ngaokhüm jone wangpu, üne justice, ngaoting phei, liberty, bumei, equality, yetam yehanpu, üne fraternity, shapashapu me ngohpu, hanghipa India pangmong wanglam yaphan ling ngaipu, hatüo ngaokhüm phang me woiye, kemlak jingne janpu taitüoh nyih yahnang. Republic Day-a, lintepu hipak jingne taitüoh nyih yahpu shahane yeji hüpoi, jamshe teman kahmük, wangngoi tamlak jingne yelakpe janpu yahpu ngohnang. Teman shüpjem me, parade haopu, nangpu wanglam jeang me haopu, cultural showcases, üne, tangai jingne toilingpulan hei mong yongpu phei hokpu nyahponglante wangshim haopu ngiwante India-a wongnangpu shapashapu üne pangmong wanglam te ütinglak-e pei she taitüoh tamnang. Teningpu taitüoh taitam-a, wongnangpu ükengnyu nyi Vande Mataram, hanghipa teman national song ngohnang. Wangpeng 150 shepupa anniversary ngoipu ngohnang üne Atmanirbhar Bharat hanghipa yoi me jange ngohlak, jajonglak üne yanai manlam me wongnangpu India ne mengtamlak jingne yahpeipu mission phei yonge taimonge ngohnang. Teman national song Vande Mataram te 150 wangpeng ngoipu taitüoh taitam yahpu phei jamshe teman-e, teman te pao tikpu kahtok, teman yaphan lingpu kahtok üne, teman shapasha angpu tongkeng ngaokhüm constitution te kenpu yelakpe hao tamnang. Nagaland me-o teman yoiyoi jat, nangpu wanglam yoiyoi, jam-e shapashapu me unity in diversity, ülam lili me yoiyoi ne ngohyapoi, shapasha-e ngohpu ngenang hatüowa India me yahhu kaipu ja ngohnang. Tüophei jamshe, Atmanirbhar Bharat phang me, yoi me jange okpu India, jute üla toishao üla ngaitampu, chingjai maolao te jalonpu yahpeipu üne, okkeshange jalon-e India kahmük jailei tamlak jingne nyiknang. India tangai tüoyange, wanghe 2007 me, wangpeng 100 centenary ngoilak jingne phatnang, tüophei jamshe teman-e green growth te mongphalak wongpong. India-e renewable energy, wangyang wangi jaileipu phei hokpu, üne sustainable development jingne phanne pha-e toilingpu me, nyoi phan yinmok ina te wangshim haopu ja ngenang üne, ngoikülak jin jingne temante nyingtampu toishao lingpu ngohnang. Nagaland-a yinmok yinha piweng üne, shime yaomapu kahmük me yonge hüke longpu ngohnang. Hüyange jalonpu yahpeipu phei jamshe hatüolan pao tiklak yongpu meitam yahlak ngohnang. Digital India-e wanglam lampu, kokshang manlam, healthcare üne pheilei wengkhaipu lam me jaileipu yahpeinang. Technology kaiye shemin lam phi nyaisham she ling oknang. Nagaland me tangshimlan, yakai lingpulan, kahhampulan üne pheilei wengkhai toishao lingpulan te digital connectivity kaiye ülam eptampu ngohnang. Hüyange national üne global market me meitam yah oknang. Women's Power hijima Nari Shakti, India jongpu toishao me yongpu meitam yah ngohnang. India shekolan-a pheilei wengkhaipu üne wanglam lampu me okkeshange wongnange peinang. Nagaland me shekolan-a hipak lao linge nangpu wanglam, phongshon lam üne khongtap chingmei jingne toilinge peiyangki. Teman-e shekolan jingne kokshang manlam, skill development üne ülao mapu lingjong eptampu kaiye nation wongnang tamnang. Rural development phang me chingshaolan jailei tampu-o jakihpu wongpong ne mengnang. Jalone okkeshangpu India-o, chingshao jalone okkeshangpu me ngainang. Rural wankon me infrastructure development, agricultural reform, digital services üne entrepreneurship yahpeipu kaiye toishao üla ngai tamnang üne kahta üyin yaphan ling tamnang. Nagaland me skills, hatlei nyoi üne shawanpu infrastructure phei rural kahtalan wongnang tamlak yongpu wongpong toishao jane ngohnang. Hatüolan khongkümpu tangme, India jing ngoikülak hipak-a tangshemlan yak me ngohnang. Science, technology, startups, sports, arts üne public service me tangshemlan-e toishao üla ngaipu-a New India wongnang tamnang. Teman tangshemlan-a toishao yangpulan shahane yeji hüpoi toishao ling ngaipulan, shangshi sholinpulan üne nation lingpulan-e ngohnang. Imante namnolak üne iman jing full potential teitaolak jingne lingjong phalak teman toishao ngohnang. Shemnyu shempalan, teman-e sheme yamapu phei parade haopu üne nangpu wanglam jeang me haopu phei Republic Day celebrate ne mengpu phei teman tongkeng ngaokhüm-o celebrate ne mengnang. Hatüo ngaokhüm lai me rights jeang shaha yeji hüpoi temante nyingtam toishao hanghepa shepeshapu me ngohlak, chingmei me ngohlak üne jahei jate yeshepu me ngohlak jeang nyanne ngohnang. Nagaland me teman pujim wanglam, customary laws üne cultural heritage-a India tongkeng ngaokhüm phei taimong-a ngohnang hüyange teman pangmong wanglam wongnang tamnang. Teman yoiyoi jat yoiyoi wanglam ngohpu-a shangshi ne yeji hüpoi wong ngohnang. India at the rate 2037 jing hitai-a mongyongpu üne wongnangpu hitai ja ngohnang. Aohe-o ange yetaolak, juteih la toishao üla phei jong jalak üne lepelopu yenangpu phei wanglam lamlak. Hatüopa müktakpi yahnang. Hatüopa hitai-a juteih konjong wong phei yoite monghümpu me üne tongkeng ngaokhüm me üya yuwa ngohnang. Lintepu decade nyit mong me ngoh-e peipu te leiwante, teman tongkeng ngaokhüm lingpulan, freedom fighters üne ta ngai taolak jingne yoi üyin phane phapulan khongkümpu te khuhtapu phei minyong phanang. Iman-e linge tüohpu toishao-e temante pangmong wanglam pao tiklak, tongkeng ngaokhüm wongnang tamlak üne khakshuwe ngaokhüm jonlak jingne nyiknang. Hatüo Republic Day-a hüke celebration jane hei yejipe teman jing purpose linge yipu ne yaha. Chingmei me wangshim haopu phei nation shaoshan ha. Teman-e okkeshange jongyapu hüpoi shüpshe me, wongnangpu hüpoi chingmei me ngohpu kahmük linglak jingne yelakpe jeangpu yaha. Hatüopa maoheilakpa nyih me taowe yelakpe Naga kahtalante salam ngaolan jaitamnang. Teman kahmük wong phei, konjong phei üne chingmei phei jongne tampha. Jai Hind, Vande Mataram. She menyih Governor pa phapu ngaolan hüke ngohyangki. Yelakpe hemmu jaiha.